Zaɣa ŋɔ ni neei hali ka zaɣa ti wurim n naɣ yaagi m-mali n yɛm ni tom bi ti ma laɣinsi bɛ di binshɛɣu. Ka di zuɣu niŋ o ha? Bɛ yi ka o yɛra ni o bi di. Ni ka o yɛra o yɛra n yaa ni n zu ni o ni n wuda eh ni o ni ni o maŋ ni bee o ku ni o maŋa daa ka o bɔha maa. Nyama a diya ni a bi diya di bi nya maa eh bula ka yɛla yaa kuli maa bula ka yɛla yaa kuli maa yɛma n lan ja force n yɛli n jɛli mala ti kawula ka ti yisiya na yin bi di bindirigu ka ka ti yɛba a ka ti yɛba na niŋ o n kuma maŋ taali eh ka ni ka bɔhiri ma o bɔhira Dewula. You do me, I do you. Man nigga best. Right now, To ka o kula ʒini o ti pirigi di shɛm ŋɔ, o ni nya binshɛli shɛŋa dii ŋɔ bɛ yiŋa di beni, di ti o ka kumdi ka ka beni maa. Nyama, ka maa nyama kula ya, n bi bɔri yɛltɔɣa. A bi ti ka ka ti ya ni niŋ o. Mani ka a yɛri shɛm maa, m mini a yurilim maa, dini n-nyɛ yɛtɔɣ shɛli a ni yɛri ma ŋɔ. Ɛhɛ, a min o yuli ma o daa kɔrigila ni o di zuɣu. O daa kumla buɣi bee? Zana, a nya n yaagi a noli yɛli ma yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, chɛ a zana tariga. A wula, yi ti pala n wumla a yɛtɔɣa noli ni. Ni ya ka o Zina zina Gala gala lala Zina zina Jarnine Zina zina Shada badam Zina zina Jaryalana Zina zina Gala gala lala Zina zina Jarnine Zina zina Ni wula? Ni mani. N tiɛma, n ti a ma ʒe paa. Sister Zina. Sundeya. Zuri ka o maŋ paɣa. Ŋun bi yaagi. Mani ŋun pa n chaŋ ti deeli o mɛ yino. Sister Zina mani. Hali ka paɣa laɣiri niŋ amiliya. N paɣa laɣiri niŋ amiliya. Ka tu ni noli hali ti tuui ma ni paɣa laɣiri niŋ bumbu. Ni ku yɛla yi naan yi yino a yi yino ŋɔ ka a na beni ŋɔ maa din na bi tɛhira a daa ʒi n tuui ma bee ka To a nyɛ a nyɛ a niŋ niŋsim shɛli zuŋɔ maa a kpalim kpaa niŋsim bala a kpalim kpaa niŋsim zaa ka a ku niŋ ŋɔ maa yi si kpɛ ti kahi ni mali yi si maa Arunda yi si kpɛ ti kahi ni maa yi si maa nama kpɛ yi si maa ya yi si kpɛ ti kahi ni maa yi a bi si na bi nya ka a baŋda yi si maa Chaŋ ti paɣa ni. Ya chama! Chaŋ ti paɣa nɛma. Nɛma, chama, chama. Isima, chaŋ ti paɣa nɛma. N nyɛ n tuma ni n chaŋ ti deei n mi. A mi ni ni shɛm mi. Kpama a baaji ma. Zaŋ ti zaŋ zolo na kpɛŋɔ ka o kpahi chaŋ. Kpama a baaji chaŋ. Zaŋ chaŋ maa. Chama chama. Chama chama. Chama. Mini ni shɛm ni ye ka ti ka ti yɛn niŋ n deela lu mi ka yi tɔɣi viɛlim. A ku kuli na m-pa ti ʒi ŋɔ ti ni na gaɣi na ti a ni binshɛɣu n ma na yi ŋɔ wula a ni niŋ baŋ m be baaki deela yi loori ni naasim shee diɛnga a ni ku pa yi yaa sensiri. Zina zina chika jɛrilim wuhira yɛm sa shɛŋa. Zina zina chika jɛrilim wuhira sa shɛŋa. Koi! Ndanda! Abba, ani kuya o. Abba. Eh? Suna daga mami kukana adi. Ni kulu nye masai. Baba ni. Abba. Wai, Eh? kiti vulata ninjira. Baba ni ya. Abba mbaki. Aba ni yɛla shɛli. Eh? Ti kpɛ ti paɣa baaji maa n labi a yi ha. Eh? A yi labi a yi ŋɔ ni yɛla shɛli. Ko A gba di nyɛla bindirigu binshɛɣu kam ka a yi bɔri ni ka a ti taai yɛm. A wum? Mbe mbaki nkuto nanda ndinga. Ani nye wumba yundi mbali kandaha. Zuma da ana mana ntita nze ko tuntuni. Ka to ka ta. Nya n jɛviri. Abba mbe N bi mbaki. bɔri yɛltɔɣa n jɛviri. Ku chɛli ti ka ti zaŋ ti suhupiɛlli Abba bi mbe bɔri yɛltɔɣa. mbaki. Abba. Eh, Zina. Din na nyin mali n duu ŋɔ yaa, ʒiɛm be kichin maa ka a duɣi zali ma yaa. Ka ti chaŋ ka maa yaa. Wajia ŋunya n duɣi zaya n amaa n daa gala dini n dini di daa gala dini n baɣa na niŋdi ŋɔ baɣa na niŋdi ŋɔ a ba m be baaki n ŋɔ a ni niŋ ma sambu maa n nyaɣisa a n je o nini wuhi ma ni n zaya yɛbu n tɛha n noli ŋɔ di binnyaɣisa zuŋɔ zaa n yɛn niŋ ka o nya maa m ma mi niŋdila bo ka yɛn ti ma din nyaɣisi ka a ni di. Di zuɣu m ma ni ku neei yili ŋɔ hal gudo n-yiɣisi taampi maa gba. Naawuni zuɣu n ku yɛn tabimi luɣ shɛli polo m bi tɛra. Man neeila gudo n-tab yili ŋɔ m bi lan yɛn tɛri luɣ shɛli polo, amaa tindiya. Farhan. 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 Ka o kaɣili n bala. Zina, n daa lan daa ti tiri ma. N ku niŋ a ka a ti bali ma walijira bee amiliya n chɛfuri n chɛfuri n bi lan kpɛri a yɛla ni. Niŋsim shɛli ni yɛn wahi ka a nya yurilim a yidana sani, a gba teei ma bo ka a yi mi niŋ o ka o mali a yurilim. Dagbamba ni yɛli maa yaa ni jɛrigu pa saawara maanda. A mali jɛrigu saawara hali buhi gba a yi garita Bɛ laa ka tum kpari saaniba ni gari. Jɛrigu nya a pa saawara maa ni n-waha di nyaaŋa ka a tuhi li mini m bɔri o. Zina paɣa n-nyɛ a gba, a gba baŋmi a yɛn niŋ shɛm ka yurilim maa beni. A ni nyɛ jagujagu, a mi n-jagujagu nya. A mi n-jagujagu nya. Eh, ninni nyɛ ja ninni na. Jagu noli bi tɔya, a yuli m-bala, o baŋbu di to. Yuli m-booni Jɛrigu pala saawari maanda. Ma yuli yi booni Jɛrigu, o noli yi bi tɔɣiri o baŋbu to. Amaa yuli m-booni Jɛrigu pala saawari maanda. A lana di tam ni o ni zaŋ a ti ti naai, ka ti kana ni ti ti puhi o. O yɛli ti mi yaa, Ni nyin yuli m-booni Jɛrigu pala saawari maanda, ni ti di mi ka ti dii mali a saawara a tani. Amaa n daa yɛli li a mi ni. N nyɛ jagujagu, n nyɛ jagujagu, wadia, ni n nyɛ jagujagu piligu, n zaŋ ma pa bahigu, a ni di nyɛ ni baŋ ma, a ni di nyɛ ni jagu naa ka a diya, to ni baŋ mi ni jagujagu n-nyɛ a, ni n nyɛ jagujagu. A yurili naaya, chama. N chama. Amina yi na ka ti ŋmɛ pɔhim. ʒini ŋɔ. Aja, aja, a bi mi chamsi laɣiri, bɛ ti yɛn ti mi ti laɣiri. Ti ti chɛ a deei ŋɔ n-nyɛ jɛma n-jɛma n-gindi maa. Bɛ zaŋ nyɛla a ta sambani amaa do shɛli m-bɔŋɔ nyin di nyaŋ ka bɛ niŋ kpuɣi taba ka a di a takahi na ni a ka a gba chani ti nya a daɣada yili. Bɛ zaŋla saawada m-mali jɛrigu, jɛrigu pala saawari maanda. Bɛ zaŋla saawara m-mali jɛrigu, jɛrigu pala saawari maana. Jɛrigu! Jɛrigu pala saawari maana. Miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala saawari maana. Di pala la agbari kuliri. Jɛrigu pala saawari maana. Miri ka ti mali o saawara. Jɛrigu pala saawari maana. Di pala la agbari kuliri. Jɛrigu pala saawari maana. Cynthia, a yɛn chana chɛri shɛli zuŋɔ ŋɔ, n kpɛmina ni m na ti va zabili sunsuuni ka m mali chana chɛri ni m na ti va ka ti nya ŋun nyɛ paɣa zuŋɔ. Ka di difu niɣi ma n-zali nyaaŋa, amaa ŋuna ka ti n-ka n daa niŋ bɛ m-bahi ka o suhu n-daa ku yu ma ka a niŋ o tim. N-gbaagi o hankali ka o baɣila n-kani ni n-wan a suhu ku mali yɛm, yɛm shɛli ŋɔ maa lee a chɛ doo yili. Man yi daa yɛn tim o ti afanima, o naan ti yula. Laa? Laa ka a daa fa maa yɛla? A daa fa maa yɛla mi yɛla a mi ni zaŋ o ti afanima. A zaŋ o ti afanima a gba zaa daa a gba daa fudo n-daa. Ka a naa chɛ ka a ti fa o. Laa fali ŋɔ maa m bori biɛɣu maa ka di ti pali zuŋɔ laa fali Wula. Ne daa kara kusa ya ka lamna wula ka na N daa bɛ yɛn bi bɔri so piili yino eh ka wula ka ka ti a a a musu diya ti zaa. Oh, ina ma a ka tala yɛla ni gbubi paɣaba maa adalci ni a gbubi paɣaba maa gireta na ka gbubi saba dɛza Bɔ bɔri so. ini ka dɛla ti muna ti Foma muna ti tu. a nyɛ a niŋ binshɛɣu zuŋɔ a kpaŋ kpaŋ niŋsim ka a niŋ aw nya a kpaŋ kpaŋ niŋsim ka a kuli niŋ maa chɛm ti kpaɣi baaji. O a ni Hey, Foma yaa chɛ ti kpaɣi baaji. O zɔn da ka Eh, o zɔn mu maa a nya su bia a nya a niŋ shɛm maa. A kpuɣi baaji n niŋ a dɛda. Chɛm A kpaɣi baaji kpuɣi maa. baaji Chɛma. A o kpuɣi baaji maa a kpuɣi baaji maa n niŋ dɛda. Ɛhɛ i ka dɛla ti daɣu maa sunsuuni. Paɣa baaji. Zaɣi ni o tuma m-beni n ku zaɣinda zaɣindi ŋɔ ka daɣu ŋɔ ku taɣi zaa a shee man bɔrila zara bahi ŋɔ m ba m-baaki m ba m-baaki amaa n ti n-nyɛla mi eh hee sani ni gɔŋ ti nyɛ tabi paya daɣu ka mali paya ka bɔ saɣi. Gaɣa gaɣa bee gaɣa gaɣa. Cham yi maa cham yi cham a ku yira ni ka ti za baaji pali. Ya mali cha. Ya mali cha. To zaŋ la ka za din da za pali. Chama zama yi ma. Chama yi chama chama. Chama ai. Yaa maa di chɛ. Zaŋ a baaji yima. Cham yima. A bun daa. Man ku tooi na guri ti din maa ni. A ku tooi bu ma din kala niŋbu. A na nya ma n kuni n yiŋa. Nyam nyaa. Nyama, cham kuli yiŋa ni kana yiŋa yaa. Din tudo n ku kuli. N mi mi na ku tooi lahi be yiŋa chama. Nyama. Gumana 1 and 2. Man yɛlila n yiŋnim zaa yɛn leela paanu. Bɛ niɛmmi zima kahi ʒɛri n-kana ti moli, ka a ti yɛn kɔŋ li kam ka ti yɛn niŋ, ti yɛn niŋmi ka a ʒini. Bɛ yi ku ti zaa ha, a ku lan mali zuliya. Ka kali nɛma maa daa. Doli, Dana, ni wula ka a daŋ zuli maa zaŋ n labisi tuma na? Kpaŋ na di zuɣu n-tahi ti na. Ka di zuɣu yi tahi ti na nyɛ n su zuli maa. Yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛ ka a pali ninkurigu maa bee yɛtɔɣa bɔɣu ti yɛ ka a pali kpambali maa? Eh? Bɔɣu bi boli suɣiro. Ti kamina na ti ti yɛla ka a baŋ. Eh, yi nyɛ yi yiŋɔ ninkura. Yi ni be yiŋɔ ka ka naŋgban yini shɛm ŋɔ, yi bi taɣi biɛhigu di ku viɛl ti mini ya. Gumana yili nam ŋɔ, di gariti garibu. Gumana yili nam ŋɔ, di sariti saribu. Gumana yili nam ŋɔ. Nzali, ti lom chaŋ. Dindana, a chiri, dindaa dim yim ma, ti yima. A chiri, yinim ni yi, amaa man ku yi. Dabɔɣu n-nyɛ n yabirɔnim dabɔɣu, n-nyɛ m banim dabɔɣu. N yi yi buŋ zuɣu n-chaŋ ti ʒini ya, a ti ku o. Bɔɣu na, a ti nya ma. Eh? Jaɣasima. Yaa kpe nya ma. Gumana 1 and 2. Jɛrigu pala shawarmana, miri ka ti Zina chɛ ka jɛrilim wuhira yɛm saha shɛŋa. Zina zina chɛ ka jɛrilim wuhira hankali saha shɛŋa.